En esta ocasión, te enseñaré una página para crear efectos de sonido aprovechando los créditos de prueba de la plataforma de Eleven Labs. Debes registrarte o entrar con tu cuenta de Gmail. Haces clic en Sound Select. Luego especifica el tipo de sonido que quieres crear. Como la mayoría de las inteligencias artificiales funcionan mejor si el prompt está en inglés,